Siemanko, cześć, witam was wszystkich serdecznie na live. Jest Nanek, kanał Ciupiemy po naszemu. Jest na imprezie ekipa, jest Audition, jest Kamil, jest Arkadiusz tak zwany, nasz chłopak Tomek M. I ja sobie dzisiaj w Skyforce pogrom. O, siemka Banboy. Co to za gra? Skyforce. Super gra z konsoli, rozumiesz? Pięknie się w nią gro. Także uwaga, puszczą impreza. No możemy budować barykady, budować tego na przykład, wieżyczki do obrony. Halo? Słyszycie mnie już, ja? No halo. No. Halo panie. Siema, witamy. Dobra, Internety otwieram, was też już otwieram. słyszą. A nie, za mało kasy mam. No, Romeo. Interneta? A to nie jest mam pierwsza kabla. fala ukończona. okej. Fala pierwsza ukończona. Enter to the radio. No teraz będzie... A co tu chodziło teraz, ja nawet nie wiem. No te fale będą lecieć i tam jak długo się utrzymamy, tak długo Czekaj, bo tej kasy zbieramy, tak? Za to. za mało z tego, pieniędzy, no jak, A jest tu jak ammo? nazbieramy tyle, żeby Za wyjść, to mało wtedy wyjdziemy, nie? pieniędzy. Ile mamy? 900 na 1000. Banboy, zaraz zobaczysz co w nich chodzi. O kurwa, zakłócenia. Peter, witam cię, siemanko. Siemanko, Oj, czekajcie, tam bo mi się goście. przełącza na super O kurwa. kamerka. O, proszę bardzo. Start. Już Nanek się kolegów wstydzi. Co, Już przedstawiłeś będziemy was, wyciszał. o co ci chodzi? No dobrze. No, już zaraz się nie podoba. Witamy. No. Toż to ruda, to ty nie wiesz? No. Co to jest? Mission begins. Ruda Kurwa, się nic nie palą się, ja podoba. pierdolę. To dzięki mnie. Tak jest. A skąd ty taką broń wziąłeś? Amunicję podpalającą, nie? No ja też. A? Pierwszy pocisk, nie? Zapala. Mhm. Dobra, Albo mam ostatni. monety. Znaczy żetony, bo to na szłopie żetony się przydają. Siemka Michał, siemka, witam cię serdecznie. Co tam słychać, jak tam po robocie? Ej, ale fajny trybik, nie? Pany. No dobry. Dobra, możemy otwierać czy jeszcze nie? Ile mamy kasy? No, mało a jeszcze. Nie, brakuje. Dobra, jeszcze jedna runda. Nie, bo tu ileś faz trzeba ukończyć. No i co, my stąd wyjdziemy, kurwa, dalej przejdziemy jak to włożymy? No. Chuj to No, będzie. tak, Będziemy tak idziemy dalej szli, aż No padek tak, będziemy... po prostu tego. Nie umiem w nich trafić. O, plus mam. On wiedział, że to się kurwa zbiera. Nie tak kurwa powiedziała, Że? że to się zbiera. To ja idę po to, nie? A, A, dobra. Ej, kurde, ale czekaj, te żetony zbierać, to muszę wiedzieć, to kasy mamy. Chain lost. Prawe skrzydło. Human rescue. Dobra, 3 wrogów. Kurde, ale podoba mi się ten trybik. Dobra, otwieramy, chodźcie. A nie, jeszcze brakuje. Jeszcze Nic brakuje nie brakuje. kasy. Dobra, A nie, wyrzuć Nic całą nie kasę. brakuje. Zuta. Odkryto No. zasobnik z apteczkami. O kurwa mać. Odkryto amunicją odłamkową. A za kasę wszystko. Kurwa, za żydostwo pierdolone. Ej, ale fajnie trybik, już mi się podoba ta fala. Czyli co my tutaj mamy? no kurde. Za mało pieniędzy, no kurwa, no jestem biedny. Siemka Kuba, siemka. Human rescued. Hej, Doek, sobie fajny tytuł. Halibut to ryba. Weapon upgrade. Ej, plec mam. Tak. A, Michał, dopiero przed robotą, ja. Padem. Idę. Gdzie leżysz? Dobra. No musisz zapłacić, żeby się zrespił. Tak, no. Ci kurwa dam. Mogłabyś się pochylić. Dobra. Pierdalej.
Pochylić, kurwa. Mogę się pochylić. nie? Witamy właśnie wtedy w tym momencie, to był Tomek M, nie? To jest właśnie Tomek syn- M. Przegrałem. Game over. Słynna bajera, modl się kurwa, zrobi ci dobrze. Jebał frajera, ale... A mnie się... O co jest w tym Kuba, nie wiesz co to jest halibut? To jest taka ryba, nie? Kurwa, taki buziec, to taki buziec. Ja. Taka świnia z No. Afryki, kurwa. Taka świnia z No, Afryki. Gram tutaj. A po co ten laptop tutaj świeci, To na Kamil? zero. Nie wiem, bo tak, A jutro Ponad krew, no tysiąc obejrzyj. pytasz. Ja by też może jutro szał krew Mam oddać. go. W takim Plecy, fajnym plecy. szynie. No co tam? Jest go. Wezmę tego Co tu tutaj. potrzebuję? Na super działo 250. 1000 na to. O kurde. a w jaką ty grę grasz na net? Co? No to musisz wpaść na live'a, to zobaczysz. Aha. Przecież my Sorry. jesteśmy na nim. Planuj. Ale wzrokowo musisz wpaść. No to jestem. Dobra, już wchodzę, już wchodzę. Już cię widzę. Sekunda. Jesteś umalowany, no, w taką czarną koszuleczkę. Jaką czarną koszuleczkę? Bitte anschließen. Nanek. Kupiemy po naszemu. YouTube'a. Ja. No, moment się tam. To się kurwa mózgi. Jeszcze jeden druk. Weapon upgrade. Dobra, jestem. Weapon upgrade. Arek, a ty mnie tu pooglądałeś, czy co? Chain lost. Nie, rozmawiałem z żoną przez telefon. Chodź tu. Musiałem się zakamuflować. Ja w ogóle w tej grze jest przerąbane to, że musisz rozumieć, Nanek, to ognił. że musisz wszystkie te 100% tych wszystkich no, tych rzeczy musisz wystrzelać. Weapon upgrade. Palak z bossem teraz, ja pierdolę. ej. No ty, fajnie, że mam ammo, kurwa. A mi się tego nigdy nie uda. Ej, Nanek, No. Nanek, Co to jest? Nanek gra z ten. Tą gierkę tu na fliperach była. Run. No kurwa idzie jakiś kurwa bossik. Bosik? Jaką, kurwa, bym... No, Boknie w tę grę. Idzie na chuj, mówię na genial, bля. No. Ej, to ammo to mi nie jest? wypada za nic? Nie, Drogę musisz sobie dają, kupić kurwa. ammo, no. Mam spierdol. Mam bossa. Jako, A że... ja mam kuriera. Restored. No, trzymaj się, Michał, trzymaj się. Health restored. Human rescued. Kurde, nie wiem jak to przejść na 100%. No bo 100% musisz wybić tych statków. Pizdo. A, w to grasz. A wiesz o tym, że to Impery. jest polska gra? A, nie wierzę w to. Jestem. Oj, O kurwa. O, dobra, dobra, ammo mam. Dobra, jest, ammo mam po nich. Dobra, 3 Jest. pedałów zostało. dzięki. Uwaga. Human rescued. Ty położę wieżyczkę kochany. Zbuntowany. Ten chuj roznosi kurwa ten, zarazę to na górę. Nie no, my jesteśmy co potężni, Nanek. Jakbyś ty to widział teraz. Ja ci wierzę. Ja ci bez bicia wierzę. Okej. Ja sobie też wierzę. Ej, Nanek, a wiesz, że jutro idzie dwóch, tutaj ten, jak to się mówi,
Tu na live No. są, nie? Tak powiem, jak do kina. Dwóch, co są na live, idą do kina. Sobie idą do kina, no takie wiesz, takie wyjście moje, nie? To. Nie znam takich. O kim ty mówisz, Tomek? Chyba jakiś Marcel i Krzysiek słyszałem jakiś dzień. No, no. Antonia i Antoni, kurwa, wiesz. Antonina, kurwa. Ej, otwieramy to pany za 5000, macie kasę? A mamy? Ja nie wiem, ej, kto ile ma Ja kasy? otworzyłem, Tu drony są jakieś, kurwa, co to za drony? Ale to tutaj kurwa, pany, tu u mnie, Tomek. Kurde. Odblokowałem ją. Napierdolę. No, kasuj go. Pana drony. Ja pierdzielę, kasuj Ile? go. Ah, Condition. teraz mnie ubiją. Danek przeszywa Ej. kurdego. No bo mnie ubiją. Ej, weźcie, po prawej mam 2 drony, panowie, pomóżcie mi. Ja też mam 2 drony. Jak ja mam 2, Tak, to na pewno nie ma przestań. długo. Jakby go 2 zostały. Zajebał się. O, jest jeden. Dobra, pany, kredyty dawać. Otwieramy te protapiekią. Stage complete. O Boże. Jeszcze są drony. O, ja cię kręcę. O, nowe subskrypcja. Od kogo? O, nadal, widzisz? Emilek. A dałeś tu subskrypcję? No, Emilek. 89.pl. Dziękuję. Ej, pany, żetony dawać. Bierzcie Panie, sobie że- tego. Wow. Dziewięć na 10, 9 na 9 uratowało, jak 70% zniszczeń obecnie. O, poziom drugi odblokowany, no to fajnie. Obejrzymy co tam jest. Obejrzysz. Nogi, nogi, nogi. O kurwa, ładuję mu w łeb, kurde, i chuj nie pada. Nie mam chatkę, pikuje wam. No ale wiesz, ale ładuję mu kurde w łeb, nie? Prosto. Kurwa. Ja go frajera od tyłu tu napierdalam, tak. Oj, obejrzę to jeszcze. A ten chłopcy, idziecie może na koda albo na coś potem, co by razem szło zagrać? A wiesz co? A może... Ja mogę iść zagrać BF-a. tak naprawdę później. Nie, ja mogę iść na koda. Siemanko, Tomek, ty masakra. mogę być na koda? Siwy. No, mogę ten spróbować, No nie? nie, ja też. O 10 moja przychodzi, ja muszę kurwa z kolacją czekać. No, no. Dobra, chodźcie, No, chodźcie. no, i to jest chuj. Kredyty pany dziwki dawać. Tam jak możesz, No. nawet tam przyjmij to zapro na Skype'ie, tam ci wysłać. Ale ja nie ma na Skype'ie. Nowe konto ogarnąłem. Wiem, że cię nie ma. O fuck. Co to ten niebieski, ten zielony? Nie macie kasiury. Dawać, ładować fundusze. Ja już nic nie mam, zabrałem coś takiego. Ale tutaj oddałeś w te drzwi? Jak to Dawaj, Tak. ładuj. Ładuj, oddałem ładuj. wszystko, co miałem, nie on. No. Ja cię kręcę, drugi poziom, ej. I gramy w Fortnite'a. Fortnite'a Nie, dzisiaj? gramy w Call of Duty zaraz. Nie wiem jak tam chłopcy. Koda na nekotniemy, nie? Kod, na Koda wygramy na nek, nie? O kurwa. Na nóż. Rozchwytywany jestem, nie umiem się skupić. Nawet mi kurwa powodzenia. Co ja sobie Destiny odpalę dwójkę? Będzie tak, ty chuju umie to kurwa na ciebie w końcu. Kurwo leż, bo cię zaraz dybam. Zajedzie. Ja cię kręcę, co się tu dzieje, ty? To za łeb. Ja mówię, kurwił kutak teraz. No wyjebaj gonga. O, Nanek, ty strumień. Pani Płynie, to ryba? wolna. O, następny. Lewa. Ty, a Halibut to ryba? No? Na... Nie, to dziwka. Nie, jak gdzie tam? Halibut to ryba? Jak gdzie tam? Halibut. Halibut to ryba czy kurwa ten? Orka? To ptak jest pewnie. Albo jakieś kurwa zwierzę na nogach 4. To jest ten. Jak się... O fuck! Kurwa. Przegapiłek z ten.
Dostałem na klatę. Gdzie jesteś? Pierońskie samoloty. Kurwa pojebało i... O, ja też leżę. To żyje. Ja pierdolę. Kamila dojeżdżają. Ja będzie lipa. Ja też, ja już leżę. No to co za Po tego dojechali. Kurwa, jak oni poszli teraz, strzelają, kurwa, strasznie. O nogę, kurwa, chuja. Teraz musimy w tym wesprzeć. O fuck! Ja pierdzielę, to już nie wiem jak to... Fuck. Nie szło tego przejść. To co pany? Kończymy? Idziemy na kodzika chwilę? A odliczony idzie też zaraz, patrz, czy co? No pójdę sobie na BF-a, jak pójdziecie na koda. A to nie masz koda. Ty jutro tak na szóstą idzie jutro. Nie mam koda. A to może w coś z razem zagromy, co macie jeszcze? Co byś... Lepiej. Wszyscy mają Fortnite'a, mówię. A weź. A co to za gra Fortnite? Super gra. Tak jak Google. Aha, to wszystko jasne. Super gra, hopie. Oni się nie znają. Tak, super gra. gra. Super partia, kurwa. Ty ja mogę iść na koda odpalić. Ja też mogę na chwilę pierdolę sobie. No ale to tak któraś głupio, bo kurwa odliczona nie zostawimy No. samego, nie? A no, no. No z kurwa ziomkami do To idźcie, końca. to najedźcie najwyżej BF-a pograjcie. Trójkę. Jaka pała. Ty kurwa Nie, ja ci powiem tak, ja BF-a kurwa nie gram, bo przejadł się, wiesz? Żartujesz, BF ci się Chwilę. przeje, przecież to taką fajną gra. Ja na BF-a nie mogę iść, bo mi się jeszcze nie pobrał. Od wczoraj kurwa Nanek mi się pobiera. Nanek. No Manek. słyszę cię. Ty se zobacz na live jak ją walczy. walcza, rozumiesz? Audition ty na 6 rano idziesz, tak? Do Widzę, roboty. widzę. No. Ja to przecież taka gierka była kiedyś na tym, nie? Na Pegasusie albo na tym. Nie, raczej z taką A zaraz grafiką sobie to nie, ale... pobiorę. Nanek, ile to waży? Co? Nie wiem. 3 kilo. Nie ważyłek tego, wiesz? Nie ważyłem tego. Jebro zdupił mnie. Dobra, Skyforce Anniversary. Dobra, pobieram to. Ja chcę grać, kuźwa. A tu mi nie chce nikogo znaleźć, bandę pedałów, kurna. Dobra. Masakra. Wypij Kubusia i idź spać, kurwa. Siema John Cena. Lepiej kobusia niż spać. To zaraz mi się pobierze. Za... Ty wiesz, 30 jak to sekund. tak słyszę kolejny raz, to jest co i raz coś mniej śmieszne? Dla ciebie. Dla wszystkich. Ty, a kto tam kurwa lufę opala? No, ja tak kurwa... Co kurwa ty kurwa, lufę opala? opalanie kurwa. A nie, to Audition napierdala ten, szyszę, kurwa. Audition czy on nie jara kurwa? Nie? Nie. Nanek On- chyba. On tylko Nanek, no. śpię, To nie? Nanek napierdala ten kurwa czołgiem, teraz go mam na live. O. No, szyszę, no, bo to... To nie jara, Weź zacznij lepiej fajki jarać Nanek, tak żeś nie chwyrlą. też jest nie chwilą, jak po tym kurwa głównie. Bo po tym głównie to kurwa ty też bez spodny będzie. Co by nie? Bez spodny kurwa. No to pierdola to. No. Tomek, co ty kurwa tu biegasz? To wychodzimy Celemy tutaj, kurwa. czy co? Co? No to widzę, kurwa, we dwóch to my tutaj, kurwa, możemy sobie wykopać dziurę albo się powiesić tam na tych, kurwa, na tych żurawach. Boże, już wyjeżdżać, kurwa, ja. To ty się kurwo powiedz, a ja idę do chłopaków. Ten się powiedz ze mną, chuju, nie? Nie bądź taki, kurwa. Co poczekaj, to skocz pierwszy, ja poczekam. Jedni się pieszy na linę. Ja po tobie. Ale daj jakąś linę, bo kurwa nie mam żadnej. Jedni się na linę, ja po tobie. To podsuń palety tutaj, to kurwa wejdę na to. No dobra, no. Kurde,
jakoś mnie rozjebał ten Division, coś... Liczyłem trochę na coś innego, chłopaki, szczerze wam powiem. W tym No dodatku. to są takie, tak, naprawdę, dalej. Kamil, to było wszystko, co miało Nie przedstawić no, ten dodatek, czy jeszcze? niby jeszcze ma być ten 4x4, ale nie wiem jak to się No. odpala. Aha. Ale co 4x4? Weapon upgrade. The Division ma być gra. No, Tylko to... Czemu masakra poszedł? no bo Kubusiu Kubusiu musiał musiał poszedł spać. No. Masakra. No tak chyba, masakrę 27, dobry. A, tu mamy telefon, ale ty... Healing rescue. Healing rescue. Ej, No. dlatego chciałem się zapytać przy okazji, bo jak już jestem... Na live'ie? A u mnie czasami... No nie, już dobra, spójrz też, bo może jednak się nie będę pytał. No pytaj się. Ale nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem wszystko. Jak była ta przeprowadzona ta rozmowa tutaj przed chwilą, jak Odyssean powiedział coś tam o tym Kubusiu, tam to był masakra, tak? Że to wcale już nie robi się śmieszne, No. czy jak to było? No, o co tu chodziło? Nie, Że dla wszystkich. nie wiem. Critical condition. Nie. Tomek, To nas- Tomek, córki zapytaj, to ci powie, odpowiedź na pewno. No bo No. klnie jak szef, a to jest gówniarz, który ma 14 lat. Tego mówiłem, Aha. że piku busia i spać. Aha, no teraz szaję, no dobra, okej. I synek se przyszedł pograć, a wy go tak na niego ciśniecie. No ale kurwa, no to kurwa, ale masz rację, no nie, Odyssean masz rację, no kurwa. Pewne rzeczy to trzeba jakoś, nie, jak przeklinają, kurwa, to mnie nawet nie mówił, że tu jakiś spell leży. Ale Tomek jest dobry. Ale kurwa, no ale ja pierdolę, ale kurwa, no wiesz, ale kurwa. Ten, to co? Gromę z tego Ale to koda. Nie, to... My już gramy dawno, Kurwa, chłopie. jego mać. Patrz. Myśmy w kodzie już dawno jest. No, to każdy podchodził, My bez są w kitu kodzie sobie. już dawno. No to nie idzie powiedzieć. A co było, chłopie, czekamy w sztabie, chłopie, pod choinką prezenty rozkładamy. W sztabie prezenty rozpierdzielamy. Fazy szukamy. No, teraz tak, tutaj mi zaraz aktualizacja, ale ten, no... Nic, ja by się musiał zaś przejść tam do mojego sklepu z używanymi grami. kumpla. Coś chcę zakupić. I co, i Nawet- odniesie do nawet- Nie słyszałem cię. Obraz ci się strzelił za Kurwa, znaczy... to. Widać wspieranie. Czekaj, bo to przez ta kamerka pomachą fajnie. Już się naprawiło. Odi co dziś na początku stycznia opłacamy? Czy gdzieś w połowie? Co? Tego to UFC. No ale to kiedy to ci wychodzi? Ci chodzi w lutym gdzieś dopiero, nie? Drugi Lutym. luty. No to To masz chłopie, to miesiąc. No. szmat czasu jeszcze, 2 miesiące Tak. kurwa. Tak, a ta 2 miesiące, że mam połowę grudnia, za chwilę będą święta. Halibut I to po ryba, świętach i zapraszam, kurwa będzie to styczeń. jest to chyba. No, to jest to. To jest to. Aha, a teraz machasz dopiero, to nie jest live. Czemu to nie jest live? To teraz machasz dopiero. A taki No, stary no. internet mam. No, Nanek ma duże opóźnienie na tym. Ale nie, w ogóle opóźnienie, przynajmniej tak, nie wiem, 10-sekundowe, może nawet więcej. No. Jest, zawsze jest. No, no. Nanek, pomachałem ci, patrzę 15 sekund później Nanek macha. Ha, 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 Do ha, widzenia. No, Do widzenia, chłopcy. Fajnie było No. dzisiaj. u Janka jest takie Zawsze tak opóźnienie, dobrze. wiesz dlaczego? Bo sztab ludzi z YouTube go kurde musi Ja, przecofać filtrują i mnie wszystko, sztyc, rozumiesz? Puszczają dalej. Filtrują. Nie, wiesz co jest najlepsze? Nanek robi konkurs do wygrania, jest gra, to jesteś ty. Kto pierwszy ten lepszy podaje kod 4. Osoby siedzą na tym na imprezie. 4, dobra, klepałem, a osoby na tym, kurwa, i będę pierwszy, nie? Kurwa. No ale śmiej się, są czego cię no by się zapali, naprawdę na to, nie? Nie, ale nie, ja ci No. powiem że czasami, No, ale YouTube, nie wiem, jak czasami jest skończy, tak, nie bo wiem. niektórzy mają no przecież szybsze opóźnienie, mniejsze opóźnienie niż kurde, niż druga Ale osoba. co ty gadasz, że jak kod do tego? No śmieję, kurwa, żebyś tego, nie, żebyś No, to rozdawał tylko tak kody dla żartu, że ktoś nie na to jesteś zdążył. ty, byś rozdawał? Ale to uruchomik bych wiesz, tym. To na czacie bych napisał.
Ale na czacie też może opóźnienie. Jak ktoś ogląda, to znaczy, no jak nie? Na... No spierdalaj, nie chodź. A ty Arabie, nie będziesz mnie wzywał. Czekaj, pany, ja zrobię własną społeczność. Poczekajcie. No. Tylko Ale w kodzie? No tak, bo czekaj, chciałem... A dobra, zaproszę was Ty, a do siebie. Może poczekajcie. idziemy na te zombie naziści? Naziści? To ja Zombie chętnie. naziści. To ja chętnie. I jeszcze zombie w dodatku. Jeszcze zombie. Nie wiem, ja was normalnie posiekał, pociupał sobie do ludzi. Jankes mówi, że gdzieś chłopaczki za darmo Ja rozdają. w Caritasie co roku. W Caritasie, no. Ale ten, no, a w piątek, wiem, czy tam dużo roboty jest. A cóż, kurwa, Nanek, ja mam z Może by tobą. było, ale nie wiem. Opie, a co ja mam z wami? No to ja grałem tam. Ale jak chcesz, to wpadaj. Gdzie mam wpadać? I projekt wyszedł super, naprawdę. Widzę tutaj te barwy. To, żeś tam porobił wszystko tak jak jest. A gdzie to jest? Kim to tam? A jestem tu, idzie. No, podnieś. Ej, łączenie, co to Dobra. zaś kuźwa mi nie działo? To pod jeden był po kartkę zrobione. To ładnie będzie to wyglądać, ale to No już gdzie nic te nie da. prezenty rozdawali? Kurwa, Jankes mnie okłamał. Zabozna cię zrobię. No pewnie tak. Teraz będę kurwa szukać paczek, kurwa, do Ameryki. Staniesz do brata Alberta. O. Alberta. No nie umie się połączyć, co jest grane. Kurwa. Coś tam mikrofonem zajebał ładnie. Aj kurczę. Tam siwego widziałem, jak siwy kurwa cały rozkazy rozdawał. Idź kurwa się napij kubusia. To teraz do mnie tak doszło, tak już jawni bardziej, kurwa. A jest jaka laska, ja pierdolę. Oj. Ale to, Ale weź- no właśnie poczekaj, bo to jak przyjdzie, to zaraz mi kwapy ryju zleje, nie? A boś ty jest czarna, ty jest czarna jak diabeł. Kurwa. Ja nic nie mam przeciwko kurwa rasizmowi. Ja też. Niech się... O, Quick Paul, siema Nanek, elo, Ale ściągnij tą matkę. elo, Ty elo. lubisz? Quick Paul, No, idziesz nie, grać ty w tego koda. lubisz, ale to Chodź, tutaj- bo jest ekipa. Tył. Może... O, odinstalował to gówno podobno, słyszałem. No. Nie, no w kodzie pograł w kampanii, ale tak w multi. No. Nie, multi jest spoko, ale jak masz ekipę, bo tak to... Co on tam pisze? Ja tak jak Rapido. nie mogę się w tym live'ie... Pablo. Kurwa, no, ja pierdolę. No to wróć. tam pisze. Nie mogę się kurwa w tej multiplayerze Aj, jakoś cholera. odnaleźć. Za wolny jestem, On tam kurwa, pisze, reakcje ten mam nasz na tym samym. obóz. Nie, co nie? No. Gram. To grosz czy nie grosz? Gro czy nie gro? Koda, gram w Ej. koda. A wy chłopaki to wszyscy jedziecie teraz w te góry? Nie, to tylko Łukasz jedzie. A nie, a czekaj, to nie, to, ale i po którym wychodzi. To ja. Co? Kamil jak zwykle opóźniony zapłon. No, A ty się z Kijowa żeś Co ma śmiał. Ale internet nie, słaby, kurwa? ale nie, Co tu ale ma nie, bo internet to, słaby teraz? ale nie, bo to chodzi o to, bo Łukasz też idzie w góry pojutrze, nie? Ja A wiem, to no, komuś jedzie. chodziło o co innego, nie? No. O inne o wasze spotkanie tam ogólne całe. Nie? Tomek, pierdziel te spotkanie, przyjedź do mnie. No, to ja tu będę, a, kurwa. Tak, przyjedzie tak, Nanek mogę wejść? Nie, moja ci nie. Jaki chuj! Ty Słyszałeś, że świnio, lubią na lekera? szpetno. Tak, ale nie, kurwa, ale to będzie tak, Ale nie będzie tak. peniaj, Lanek, nie peniaj. Pójdziemy tam, gdzieś kurwa łaził wcześniej, tam do lasku sobie tam na tą kurwa wysypisko. Wiesz kaj. Lanek, teraz kmini, kurwa czekaj gdzie. Ale nie, czy sobie wyobraziłem Lanek. tak, Wiesz gdzie? Tomek, Lanek? Tomek kurde sobie Nie pod drzwiami wiem. tak. No tam, Tomek, Zaraz moja ci ci Nanek nie dowali, wpuści. zaraz ci Nanek dowali już. Czekaj, Powoli się żarówka zapala nad głową, na razie się jarzy. Nie, to będzie tak. Ja biję, ja zapukam, a tam to w drzwiach ci tak powiem. Ty, Danek, to jakiś chuj chyba z Providenta. Jakiś chuj Chuj z Providenta. Aj, cholera.
Ej, ty, Siwy, Tomek dobijasz? Na całe życie, kurwa. I widzisz, co się dzieje potem. Kolegów nie mam. No tak, dobija się do drzwi, nie? Dobra, Jehowy pukasz. A, dupa blada. Dobry, dobry. A właśnie, a i co ty, Nanek? To ty zrób Ej. zaproszenie najwyżej. O jest, Nanek Tak zaprosił. jest problem. Nie, No, Nanek nie zaproszenie przez zaprasza najwyżej. Kamila. Albo nie, najwyżej nie, bo Nanek nie może dobić, to niech on pozaprasza. I to No. nie... Ej, Nanek, no spoko. Ale to przecież Nanek, ty też możesz tu wbić do nas, No nie? to czekaj. Ale właśnie nie Kurwa, może my być. się odpoczną trochę od węgla. To... Aha, mam zgłosić, ja? Nie, po prostu przyjechać. Kurwa, tu na tej tablicy jestem nawet. Ja nie wiem, to Nanek z kimś gada teraz? No z wami, nie? No to wbijaj, kurwa. Nanek. No to wbijaj, ziomuś, no. A Aj, Że kurde masakra. Ej, ty wiesz, że koleś kurwa Śnieżkę wziął, tylko nie wiem skąd? no. Ej, Śnieżkę koleś ma. Tam taki turek sprzedaje na ten, tam za tą... Ale serio, kurwa, razem z kebabami. ej, patrz, ej, kurę mam. Ja Gdzie cię ty, Siwy, kręcę. gdzie ty jesteś? Ja wyszłem, bo Nanek zaproszenie wysłał, nie? A Nanek mnie nie zaprosi, tak? Nanek mnie nie zaprosi, nie. kurwa. Mam Nanek, drzwi, wyślij mi dobra. zaproszenie. Też poszło. Wyślij zaproszenie, bo ja nie Dawno wiem. poszło, Ty, chłopie. ale patrz na tego kolesia A, tam u góry sobie na tym dachu, on sobie pajacyki robi. Jak on tam leży? Kamil. Dobra, dziękuję Nanek za zaproszenie. Też cię Dziękuję za Słyszysz? zaproszenie. Może Spaja zaprosimy. Danke. A może ty mnie do gry zaprosisz? No kurwa, zaprosiłek na cię. początek? No to właśnie widzę, to zaproś jeszcze 3 razy. Ja pierdzielę. To nie Fortnite. A propos, gdzie to Śnieżki ten turek miał? Ale nie, Jak ale się nazywa? koleś kulę miał jakoś, to nie była Śnieżka, jakaś kula, kurde. Podniosłem, Aha. dostałem tego, achievement. Ej, tu jest Nanek, siema. Chyba. Jakiś ci kurwa... Siwy, weź ty mnie No zaproś. zaprosiłek kurde, cię już na- 2 razy. Nie, no to On ten, wysłał. Nanek musi, nie? Dobra, Weź mu zrób spama. teraz dostałem, dziękuję. Proszę bardzo. No i teraz faktycznie nie, to konsola ma jakieś opóźnienie. kurde. Grom. Kurwa, grom macie. O kurwa, to będzie niebezpieczny, to jest gromu. No tak, tu. przecież moja konsola, Gromu, no. moja Wiesz co? konsola bez prądu pobiera, nie? Arek. Ona się ma opóźnienie dzisiaj, bo się przegrzała i pobierała w nocy. Masz kask, kurwa, jak ten, jak Turek do chuja. Ja mam Jak strażak, strażacki, kurwa. Ja strażacki, Ty jak strażak wygląda. Zobacz, czy... Tomek, Jaki ma fajny a tobie nie zimno przypadkiem? O, już jesteś. Popatrz jaka moja kamilka. Ej ty kurwa. A on mała, tam no. jest. A ta ruda, ja myślałem, że na czarno, tam ciemno było, to nie A jak ty, no, jak ty kucłaś? Patrz, ona kucła, chodź tu na bajerę. Ruda. Chodź tu na bajerę, chodź tu na bajerę. Patrz Chodź tutaj. tu chodź tu do Wojtka na bajerę. Dobra, to co, gramy pany? Ja. No. O to Nanek szukam. No już szukam. Nanek, Arek, no. Nanek, znajdź coś fajnego, żeby tam nie mieli karabinów, a my mieli. Coś fajnego? Nie, możemy grać na tym Karentian, na to właśnie 14 może odpalić Karentian. Co, dostępne zrzuty zapasów. Jaki Karentian? No to masz tam, jak masz tego, znajdź mecz, to masz tam nienormalnie hardcore to po lewej stronie, to masz Karentian 24 na Ten 7. hardcore po lewej normal. stronie, nienormalny. Mecz publiczny? Co? Ja nie wiem. Graj w turnieju No, sieciowym. nie, wchodzisz w znajdź Kampania. mecz, masz normalnie ten mecz publiczny. Nie, mecz publiczny. Mecz publiczny, no. I później masz, klikasz L1 i masz Karentian 24 na 7. Polecane. Czy śpi? No, w tym polecanych. Ten pierwszy czy Dobra. drugi? Weź tu To. zobacz tu na tabeli. Ten pierwszy, Ja bo jestem tu na dole, drugi masz No hardcore. to na hardkorze jademy, nie? W tym pierwszym. Nie, na Gdzie, tym w pierwszym. jakiej nawet. tabeli? Tu na No ścianie? tutaj stoję na ścianie, ja? Ja jestem tam na John dole, Cena, jestem tam. coś jest, ty jest mi wiadomo. napisał. John Cena mi padał, jak ty Ale możesz bieda, grać w to co? zło? Ty łobuzie jeden. Nadia, The Bundle Pro. A widzisz, ja jestem drugi już z góry, widzisz? Koczaszki. Ale krzyży się. Drugi z góry jestem. Na tej tabeli, nie? Co, wyszukuję mecza Cię na... pojebało chyba. O dobra, jest. Idzie, dobra. Winter Carrington. Boże, hardcore odpaliłeś? Naprawdę? O kurwa, będzie hardcore. Obejrzymy. O kurwa, Nanek sztacha wziął. Teraz baje jazdy. Ja. Kurwa, ruda jaka kozak, nie? No ruda, to maskę ściągnie, nie? Bo nie widać jak ja Nie, pomalowana. dobra. Właśnie nie mogę.
Drabiny mam Nie na widać, plecach. nie widać, czy ta stara kurwa czy ma zęby, czy nie. Bez zębów, kurwa, na biegnie. O nie, to tylko nie to. Jaki chuj wydupił. Ta chujowa mapa jest, ja pierdolę, ja tu nie znam. Audition jesteś? No na BF-ie. Nie. U mnie się jeszcze aktualizacja pobiera od wczoraj, kurwa. Tak Ej, John Cena, sorry, Kurwa, ale jest tu do ten ciebie. Nightbot coś odpieprzo. Nie dość, że cię zablokował Nightbot. Nightbot? Nie dość, że coś odpieprzo, to mu poblokował komentarze 2 i go zablokował na 5 sekund. To. To jest chyba za to, że Siedzi tam, to, kurwa. ta gra jest zło. Dobrze, będę osłaniał cię. Deathmatch drużynowy Aha, hardcore. już? Czas pokazać Dlaczego jaki paliwa jest. nie Będziemy grać. Czekajcie. Arek, Spoko, to weź, teraz, czekajcie na mnie, no. Ja nikogo nie mam, fajny na mapę, Snajperu będzie kurwa. od chuja zaraz tam. Ja tu mapy nawet nie mam. Czemu ja mapy nie mam? Nie wiem. Masz tą mapę, przecież ona jest darmowa. Nie. Nie świeci. Nie świeci u Aha, mnie. bo no ta, bo to hardcore jest. Aha. A nie tutaj, tu muszę to ustawić. Kuźwa, zaś na czacie muszę wleźć i ustawić dźwięk. Ustawienia imprezy. Hardcore. Lubię, bo ludzie będą kampić, kurwa. Ale ta mapka mi się podoba. Klimatycznie Właśnie, jest taka. ja jej nie znam tak kurwa, za bardzo. Tak No ja, nie, trochę pogram na nim z 2 godziny. Wczoraj. Jebnie, aż jak się wystraszył. Możemy iść na hardcore na normalne mapy w razie czego. Ale fajnie chcecie. tutaj, no. Nie no, klimacik jest mapa. Przebicie mam. Tylko nie wiem czy błony, czy... Przebicie błony, dawaj. Czego ty masz przebicie? Gdzie ona jest? Nie no, Ja ją szukam, już po tej chacie, nic nie wiem. Jaka kurwa mnie załatwia tutaj? To to tam szyloj, no. Ja ten grom jest z nami, to dobrze, siema. O ty kuju. A gdzie jesteście, bo kurwa tu sam po chacie chodzę, się boję. Jej, Ja ugadnę na Przebicie błony. ja cię kręcę. pany, a takie krótka piłka, kupujecie DLC do koda. To nie jak jo, wyjdzie, to chcecie? Nightbot. Nie. Tak, John Cena, to nie jo, ja by cię nie blokował. Nie, co ci wykupujesz czy nie? zajebał. tak, tak. Ty Kaja tu mam lecieć. Nanek pewnie też kupi DLC do koda. Jasny, za 200. Nanek, No. ty przede mną biegniesz, czekaj W na mnie. Empiku. Ale nie, jestem ciekaw kurde jakie będą te mapki do zombiaka później. Dobra, klaszy! O, mamy No, tego. tam weszedł, a tędy. Kurwa Tomek, opanuj się. Sorry kurwa mała. Jak ja cię kurwa tutaj do widzę zaraz. Jeb, ale mnie ubił. I co to jest za gra? A, mnie też zajebał. Co to jest za gra? Sam żeś taką nastawił. Ja myślę, że to jest łatwiejsze. Fajne, mi się to To podoba. mówiłem, wybierz taką, co nie będą mieli pistoletów, żeby my mieli tylko. Mi się to Ej, bardziej podoba. ale mówię, O, oni ja cię podobno kręcę, tak z jednego z strzału tu kolegami, ściągnął. z game. To mi się podoba. No z jednego, bo... No to Ej, to mi mówię, się podoba to. możemy zagrać hardcore tylko na normalnych mapach, jak chcecie. pojebali Te kurde, które znamy. No, bo te... Tutaj, kurwa, No to jest dobra, taka bieganina słuchaj, i chuj tu wie, mi co możesz jest. pomożeć. Zostaw, ale zostaw już Jebnie. No do końca. końca, No. niech To chce. mi się podoba, bo jest duża mapa, bo przynajmniej jest jak biegać, nie? No oczywiście. Audition, wiesz jako No, fajno no, gra? poznasz to spoko, nie? Chłopie, To wiesz jak nie się jest zła, pięknie nie? gro? Snajperka. Zajebista. Snajperka by się przydała tutaj. A za chwilę Audition, idę na B. No przecież mnie coś Jeb kurwa mnie. na B, ale kurwa nie w tej grze. Jeb mnie. Jakiś mi tu Francuz napieprza. Kuźwa, ej. To nie jeden. To Francuz to nie ciapaty. no, Ja Boże. cię kręcę. Chyba ciapaty Francuz. I kurde, tu teraz chłopie idzie poziom wyskilować. No czekaj. Kamil, Co? No, Za wami biegną. Ponosimy straty! co na daj sam pozór, bo sam... Tam jest ciul mnie z pleców. Ja pierdzielę. To ja cię zabiłem, ej. Rzucam bombę Ace. Mam Ja granat, pierd- nie Czemuś wiem, mnie co to zabił? tu, dobra, Przecież bardzo. jest Dobra, innej dobra, tej. ja- Ja nie chciałem, ej. Nanek, ja nie Dobra. chciałem chyba, ale to nie, chyba nie ja. Nanek, weź tu kamp. Ej, jestem z wami czy nie? Zobacz, ty. Jesteś, cię tylko zabić? swoje... Plecy, swojego plecy. zabić, tak możesz. Jak mogę... Ej, czemuś ty Aha. mnie durniu zaś zabił?
A ja nie wiedziałem, no kurde. Ty, to Siwy, fajny ale brak wiesz o swojego tym, że- można zabić. Ale Werner za chwilę serwera No. poleci, że jeszcze Mogę raz go zabijesz. swojego zabić? Ja. No, to dlatego kurwa się dziwiłem, nie? Ja strzelałem kurwa koło niego i trafiłem go, nie? Ja pierdzielę, ej. Ty Ej, weź ale- to wyłącz, bo ty... Siema Darek, siema Tiger Weź to Darek. wyłącz, Witam kurwa. cię serdecznie. Ale nie, hardcore jest spoko, można na swoich zabijać. Kozak jest. pewnego, bo... Ta gierka tutaj kozak jest, naprawdę. Widzisz, że zaś fajno gra O wyciągnął. kurwa. Dobra, macie tego. Macie radyjko, mogę wam radyjko Ja odpalić? późno z radyjko. No. Ej, włączam mapę, a co to zaznaczyć tu? Mogę, dobra. Kurwa, padłem, poczekaj. Porządek. Ten z grobu jest Słyszałem dobry. bombę. Ból mnie boli. Siebie. Zrzut zaopatrz nie mam. A, my to jebał. Trafiony, kurwa. Ja cię hopie, trzymaj. Słyszysz? Ty, ten z grobu wisiał kurwa na oknie jak nie topesz, kurwa. Ja cię kręcę, ty. To ty Tomek byłeś? Nie. No, Na tym oknie. Patrz, nie, bo nie. Lecą grody, o chuj chodzi, jak ja na to powiedzę. O, kutasa granatem wyjebałem. Ej nie, ale wiecie, że fajny ten hardcore, nie? Tany. Przyjemny. No hopie, taki przyjemny, że normalnie... Że masz kurwa 1 do 10, nie? No. Prawie kurde strzeliłem, masz 2 do 9. Jebnie, no to jest niemożliwe, ej. o, tu jednym strzałem trzymałem. Tomek, Ty co się dzieje? possible. Kuba, Tomek, bo Kuba Tomek mnie zajebał, no fajny Ej, patrz, kolega. ten naprzeciwko ci też ma to zajebać. O kurwa, teraz mnie zagadał, chuj. Nie złapił jakiś strzał. Dobra, dobra. Ja tutaj się tak pójdę na bieg. O kurwa, richtig. Tu, to jest, nie, to jest niemożliwe, że to tak idzie. Ale mu zajebałem z kolby w ryj, od razu padł, nie? Nadlatuje bomba wroga! To zaraz pójdziemy na normalne mapy, nie wiem, też może być Ale hardcore. mnie zajebał. Jebnie. Ja. Ej, to z tym hardcorem to ja wam ci powiem, że... Makabra. No taki chaos jest trochę, nie? Nie, powiem ci tak, jeżeli mapy znasz, to... Ja, no dobra. No chyba, że wolicie iść na normala, ale to już mówię, to już... Mi tak się podoba. Hardcore? No, normalnie lepiej. Jebnie, to jest niemożliwe, jak... Ej, oni mają jakieś znaczki na mnie albo coś, że kurde wiedzą, że ja tu wyjdę. Ej, a mi się wyłączyła gra, czemu? Malowanie. Powiadomienie, To co? wyrzucone za... A nie zabijesz A. kogoś? No, Zwrócili cię? Dobra, to No. poczekaj, bo to się mecz kończy, to zaraz dobijemy. Mm. Do ciebie i pójdziemy na normalne. Czyli co, jak zabijesz swojego, trzeba do ciebie na serwera? Tak, ale tak było w No, każdym Call of no Duty dobrze, było. że tak było na tym. Na hardkorze. Tu jest. Jest, kuźwa, drugi mi się udało. Przecież tak w każdym Call of Duty było na hardkorze. Jeb, Ale kuźwa, to tam nie się wiem. kampi, tu się kampi. Pieruńskie cwele. A to dziady, Straszne dziady, są, dziady. kurwa, no. No i co teraz? Zwycięstwo. Nie będziemy ich podliczyć? O, mój ostatni kill. Zwycięstwo. Nie, poczekaj, już zaraz Tomek. widzisz. No. Teraz to jest kurwa nawet jak pójdziecie kurwa śmieci zbierać, to pójdzie O, patrz, to kuba para gruda i ciśnie. To ty, no, ty, Akadomu, ty, to ty, naprawdę. Ja pierdolę, dobra jesteś Ruda, naprawdę. Ruda Ruda czy nie tańczy jak szalona. No to teraz tańczyła kurwa z Tomek kulami, kurwa. krzyczy, piszy moja. No, nadal to my możemy sobie piątkę przebić, no kurwa, na ostatnich miejscach widzę, kurwa. Kurwa, ale skrzynki nie dostanę, bo po chuj kurwa, nie? Biednemu nie daję. O. Dobra Nanuś, to co, bierzemy, to wychodzimy. Czemu wy? Nanuś. Czemu zaś? No bo tego, bo idziemy na normala, tak i Tomka zapraszamy z powrotem do społeczności. Weź zaproś nas jeszcze raz. Ej, cio, lalo, bo mi streama z tego. No. A jak ci zbanują streama, jak ten, jak mu tam jest? A tego, na niego nie Kurwa. płacz. No to no stop u niego taka Ja, muzyka ale on nie gra zapisuje i dają tego. srają pod siebie i ten. I No. jakoś go nie banują. Społeczność. Dobra, czekam na zapro do Od znajomych. kogo? No.
Zaproś mnie, bo Społeczniaki, kurwa. wyszedłem, nie? No. Kto ja? Przecież Tomka... No ja wyszedłem, Tomka trzeba zaprosić jeszcze na nowo. Kurde. I mnie zaproś. Dankę. A co teraz wybrać? Nie umiem jak go Cygaretą? zaprosić. Jest w drużynie. No. Już jestem, no. Weź mi siwy zaproś. Wysłałek ci zaproszenie, ej. A to To też, skąd- że dostaniesz na pewno, bo... Mam 13 minut temu zaproszenie, nie wiem czy mogę zaakceptować, nie mogę. Nie, to już nie będzie ważne chyba. No nie. Ważna jesteś. Wiecie co? Z konsolą weźmie tak. Trzeba puścić drugie zaproszenie, to wtedy przychodzi to pierwsze opóźnione. Ej, co jest? Aha. No super. No nie, to powiedzieć, że nie, ostatnio tak było tak samo. Aj, cholera. Ale czemu ja nie mam tej naklejki zrywu? Miałem kurwa na tym. To jest produkt premium. To Ej. weźmy jeszcze raz tego. No, szybko. No wysłałem. Tak, podniosę cię zaraz, no. Ja już jestem. Czekaj, dobra, przez imprezę dobiję do siebie. Już Poczekaj. kurde. Co wy gracie Ale- dalej? Nie, czekamy. Jesteśmy No przecież tym. wysyłam ci to dajcie zaproszenie. czas, bo Bo ty się w jakiejś drużynie. konsola mnie nie kocha. O dobra, teraz mam, dobra. Dobijam. Jesteś? Ale Czekam, normalnie powtórz się. odpaliłeś? No. Cztery, Hardcora dwa, zagramy, ja No pierdzielę. a co się boisz? Ale jest dotarł? Dołączył Kamil jeszcze? Znowu tak, Nie, kurwa, ta chujowa. Nanek, dobra, kurwa, po tym flash. meczu Nanek. wychodzimy, Nanek, No. potem zabierasz nas i na normalny Dobra, temat nie ma zagramy problemu. hardcora. No zabiorę No cię. właśnie tam. Właśnie tak. Właśnie tam. Gdzie Właśnie słońce Nie słońce. dla nas Dla nas. chodzi. Chodzi. Walnie jakiś beat. No. Zabiorę cię. Właśnie tam. Coś tam dalej było, ale nie pamiętam. Oj, audition. Gdzie jest Kamil? No i siedzę kurwa, gdzie jestem? W dupie. No, chyba w pudle kurwa, ale... To jak zwykle. Ty tak lubisz. Pamiętaj o Nanek. treningu, chcemy być z ciebie dumni. Jest tam. Może po drugiej stronie jestem. Odisha, co się A dzieje? nie. Co? Czekaj, bo zaraz wie Tomek tam od tyłu Aj, weźmie, czekaj. Nara. Nanek, ja cię będę pilnował tu w plecy. Ja wiem, że ty mnie będziesz pilnował. Ty będziesz jak ten. Jak to Millie Jones ścigany. Siwy będzie jak kaca. Jeb mnie kurwa z okna. Można Tak się szybko? podnieść, Kamil? No czekaj, chodź Tomek. Ja pierdzielę. Jak tu walą. Ale No to wjebał snajperów od chuja, nie? W oknach. Ale mnie dojebał. O kurwa, cała rodzina biedny, kurwa, ja W pierdolę. którym miejscu? Ej, to jest niemożliwe. Ja mam jakieś lagi albo coś. Jakie lagi? Przecież masz dobre połączenie. Ej, jo dobrze nie zdąża wyleźć, a już opie ładuje we mnie. To się nazywa lag compensation, który jest od chyba od 6 odsłon Call of Duty. Dalej to w dupie mają. Ungeschütztes Ziel. To po cholerę to kupujecie. Nie zdążyłem. Żeby narzekać. Call of Duty. No, Po co się koda kupuje? możesz mieć kurwa internet z Biedronki i będziesz grał lepiej niż kurwa ten co ma internet kurwa, nie wiem, 1 giga, Internet z kurwa, nie? Biedronki. No serio. To się kurwa nie liczy to jaki masz neta, chłopie, naprawdę. Kuźwa, to teraz pięknie wyszło. Właśnie w tym kodzie wychodzi kto ma najlepsze umiejętności. Tak, szczególnie No, szczególnie jak ktoś ma lagi. Bo na jakimś... I koleś ci widzi 1,5 sekundy No. wcześniej. Ten co ma oczywiście, jak się to nazywa? Serwer moja na swoim tym. Musieliśmy ich do ucieczki, zabić ich wszystkich. No i w dupę im kuźwa. Pały zasrane. Quick power. Nalot Fritz X w toku. O kurwa, bomba mi jednie. Nanek, pilnuj tam okna. Jakaś ty. Ty kutasie pierdolony jebany, kurwa. Oj, sorry. Bambusie. Co to dostał? Pierdolony. To od nas, tak? Bębuj się. To kurwa siedzi.
Jakiś kutas, kurwa. Renald i kampi w oknie. No to zaszczel go. A to Nanek w budynku. Już kurde miał granata ci rzucić. O, sorry Nanek. Co za... Granat się odbił od ciebie, się Jojo. przyczepił do ciebie. Jaki Co za Gepard. pała. Ja Cześć Pepis, cześć, witam cię serdecznie. Padosz Halibu to jest ryba, ja. Przykleił do niego. Jebnie kurwa ze shotguna. Pedał obesrany. Ej, a ja mu przerąbany. Z nocek na nocka idę, a rano muszę jechać na badania. Siwy, nie kryj się i no idź na żywioł, chłopie. Co ty grosz? Dobra, idę za tobą. Jakby co, to ja ci kryję. No, ja wiem, żebyś mnie Jak cię pokrył. będę chcieli zakryć, to ja cię pierwszy. To ja ci pomogę. Kurwa mać. A nie mogę Boże, pokazać jeden? Wy się kurde lubicie Na pokazać. bronie z dupy, z dupy. Z dupy jest ta broń. Fuck, Widziałeś go tu kuźwa. nawet? On tu stał. W krzakach. Nanek to jest misz, kurde. Siwy, kurwa. Kurwa mnie dojebał. Kurwa, starczy tych medali, kurwa, i pochwał. Jedna ci nie wystarczy pochwała? Jeb, kuźwa, pederasto, szpetny. A jest jakiś szpetny federat? Albo nie szpetny? Jebnie, no co za kamper. Jebany. Panie Boże, widzisz to, nie grzmisz, no nie wiem, weź sam pierdolnij czymś. To za pały obesrane. No idź Nanek. Nanek gdzie są walą? Kuźwa, tukę jest. Hopie, Pomściłem go na tutaj anegdocie. mój refleks wygląda jak nie wiem co. Jak emeryta. Orlańska dziewica, kurde. Jak szachista z Poszedł- romantyzmem. Wszedł do budynku, frajer, siwy, w prawo tam. Nie, no, stój Nanek, stój! posłuchaj. O granat, dobra. No bo ciepiesz to byle kaj, ani się nie... Kurwa, no. Jeb! Ale mi wyjebała dynamit, kurwa, a czy granat. Bomba, znaczy się takie, co do góry leci. Jak się nagadza. Latawiec, Kurwa latawiec. stęka. Ja nie wiem jak to się rozmawia, ale to chyba jest to. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Pany wiecie co powiem, wygrywamy. A skąd wiesz? No bo Ach, dam touchpada sobie. Ciul! Refleks szachisty. Pepis, ja. I wór masochisty, kurde. O kurwa, bomba. Chuj. Nie, bomba. Ja swojego za czas. Nożem. Kurwa, jak się chowają chuje, nawet nie widać, czy to lampa, czy to kurwa z karabinem. Czy to cudzy ryj, nie? Czy to lampa, czy to murzyn? Czy to cyzyry, no bez kitu. Szczerze, teraz nie wiem, czy swojego odjebałem, czy kurwa... Jeb, no zabił mnie, no gnój obesrany. Boże, oni chyba z pampersami Mo- chodzą. Możemy pójść na te mapki, które znamy, nie? Jakby nie patrzeć. No to dla was będzie lepiej i dla nas, nie? A co myślisz, że na tamtych mapkach by da lepiej grał? No, przecież ty masz premium za 200 zł. A w życiu. Chłopie, ty kurde kupiłeś, Kamil. to do każdej gry masz. Kamil, Ty kurde, nie... no ja wiem, to żartowałem, kurde kurwa, żartowałem. To żartowałem, zaraz ci Ja podam na tutaj życiu. włożę. Kacap mnie tu dopadł jeden jebany, kurwa. Nienawidzę tych kurwów. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Będzie stąd przyjdą te Araby ze strony, kurwa, nie myte. O kurwa, Ja. a jak? Kurwo, jeszcze raz. Jeszcze raz muszę wam chuja Jeb! zajebię go teraz. Kurde, ale się zlękłem. Powiedzmy mu, kurwa.
Podepnę mu brzuch i powiem mu, żeby powiedział mi, że mnie kocha i wtedy wyjebie go plaki. Kurwa mnie dojebał. Tylko widziałby na mapie, że ja tu jestem, ej. Tu nie ma mapy przecież. Ale oni mogą, jak na przykład ma tego, tam Killstreaka, to są może mapę tego, zwiadu włączyć, nie? Tam ma mapę No przez bo, kilka sekund. no bo wiedział jak ja pod schodami jestem. Kurde bele. Wiedział, że ja Walnięty. tam, kurwa... Co za grilla robię. małpy. Ale no utrzymajmy ten wynik, bo Spytne. przegramy zaraz. Opie, coś ty to sam do. Ja chcę wygrać. Kurwa, był to nie? Jebany. Małpa szpytno. O Uważaj, kurwa, sorry bomba. Tomek. Ale masz farta. Kurwa ze strzelby. Jak ja go złapię tego ruskiego, Tomek dawaj go kurwa za nogi. No ja już widziałem. On wygląda jak Denis, taka kurwa kaca. No bez jebanego. kitu, nie w tej czapce Szukam jebanej. kurwa sela jebanego. Jest tam, poszedł jeden. Idziemy tam za niego. No, Zwycięstwo, brawo. brawo. Nasz cień! Kontra kurwa, 7-5, Ale poszło 5-9. tak grubo nawet, nie? No, No, jakby nie no Kamil, proszę to pokazać- hopie, to wrzucimy są. Proszę pokazać wyniki, bo to moja pierwsza gra. Ja. I to ten ruski chyba jest najlepszy z tych, tą Ten strzelbą kaca chyba. pierdolony, no ja już go No, miałem. no, bez kitu. Ale jaką strzelbę ma ładną. Mm. Nanek, proszę wysłać to do domu, ten wynik teraz, nie? A skąd wiecie, że ruski z reklamówką biega? A to Poloki z reklamówką latają. No, Ruscy też, chłopie, lubi reklamówkę. Tylko taką, wiesz, taką w kratę, kurwa, taką reklamówkę, nie? No co ty kurwa ćwiczyłeś czy co? No, na pewno. A czemu ja nie dostał paczki? Ruda, No a to czemu ci ja powiem, tam? jaką? No. Co? Ruda to się urodziła w ogóle już takim kurwa Słyszysz? graczem. Dobra, Nanek, weź Takim kliknij kółko i zabierz nas teraz. Kontynuuj. Nagroda za serię Kółko i punktów. zabierz Miotacz nas z ognia. tej I krainy. co mam z tym Nanek, miotaczem zabierz ognia nas, zrobić? Nanek, zabierz nas. Nanek, I zabierz już nas. bierze was. Dajesz, kuźwa, no. Dajesz w bok i wtedy palisz wszystkich No frajerów, tak, kurwa jak zabrał. jak Właśnie spotkasz. widzę jak mnie kurwa zabrał. Sam sobie muszę Ja wyjść, też kurwa. stoję dalej. Jak? Jesteście Weź ze mną, wyjdź, co wy kurwa, godocie? Nanek tak zabrał. Nie, Nie nie jestem, jesteś. ale nie ma. Nanek siedzi na jeepie, kurwa i nogą ma. No. Nanek, weź wyjdź. Nie. No a jak mam to zrobić? Akurat mu pójść od zapasu. Nie, bo nie proszę. mogę dobić, serio, nie mogę Kaj dobić. zaś nie możesz dobić. Co ty Dobra. zaś możesz z tym? No bo kurwa, No, tak zabrałeś nas pojedynczo. Jak to cię ja pojedynczo wam- zabrałem? Kozałeś mi nacisłych. Dobra, jestem. A, Chciałeś mi dać A ja opuściłem. dobra, dobijaj Tomek do nas. A gdzie? No, przed imprezę dobij. Siwy jesteś? Ja No, jestem tu. Gdzie ty jesteś Chyba. siwy? Nie Ja ty z jestem nami. tutaj w tym. To dobijaj tu do w nas. menu. No jest, Mamy jest przed tu, imprezą, widać, że przed tu jest. imprezą. Dupę cwali. Dobra. I z Tomkiem, nie? A jestem Ale z wami przecież- jeszcze? Poczekajcie, bo kurwa ja dobiłem do Nanek- Nanek, kurwa był No. jakiś Ja ukraiński jestem. haczyk. Nanek, Arek, Romeo, ale nie ma tego. Nie No ma bo, Kamila kurwa, znowu. No bo tak właśnie gra pokazała, że jestem u Nanka, a Nanek był kurwa gdzie indziej. Dobra, zaproszenie potrzebuję. Dobra, to wysłać ci, czy co? Tak, wyślij, bo od ciebie dochodzą szybciej, bo to... Co wy tam robicie? Bo u ciebie to kurier idzie z paczką. Ja? A kurde, znaczy. No tam to kurier Ciekawe idzie. co na A święta u dostanę. ciebie to list. Nic. Grafika. A masakra z nami tu jest. Obejrzyj. A to ty żeś nie No, ja wiedział? myślę, że poszedłeś. To dobrze, żeś się odezwał, bo zaś by wcisnął na ciebie i... Co Tomek, dostałem czy nie dostałem? Tak, wysłałem ci już. Ej kurwa, to jest to konsola, bo to Bo Kamil, na pewno musisz nią wyłączyć, wtedy ci zaproszenie przyjdzie. Kur... Tak, z tym pobieraniem. Będę jeszcze raz, będę wdzięczny. Oso, Dobra, drugi mam raz. już. Dobra, mam już. Dobra, bijaj. Nie, jest kurde coś nie tak. Po prostu jak tego jedno zaproszenie idzie, Jest, to jest, Kamil, jest. Dobra, odpalaj to. Dobra, możesz. Nanku. Nanku, odpal to. Danku. Rozpieprz go, proszę cię. Ja idę tylko patrzę, jak tam Nanek bekę wali z nas, kurwa, Niewiele popatrz. nam zostało, Uświetli HP. się Nanek jeszcze. Jest trochę. Wiesz, cały czas śmieję z tego. Nanek taki świr, kurde, nie? Ten tam hepie, ten pierdzi. Ekipa, no Bonento, hopie, orkiestra świąteczna. Chrapie. A ciekawe, co ta ekipa na święta dostanie, kurwa, nic.
Węgiel, kurwa, 2 patyki, kurwa, trochę pomarańczy. Rungą po głowie i chuj. No. I później linę, żebyś się chuj powiesił. Linę, żeby się powiesić, kurwa, taką, ale stalówkę, taką konkretną, wiesz, żeby nie było, że się zerwie, nie? Taką linkę jak do roweru, kurwa, No wiesz. jak się kurwa, Się weź kurwa tego. powiesz, jebaną pierwszy dzień świąt. Ale to słuchaj, Chłopcy, to nie ma śmieszne. Ja znam taką sytuację, że jak nie ma baba poszła z dziećmi do kościoła we Virio, nie? Na ostatnie roraty. No, I przychodzi opie z tego... to na pewno. Cicho. Na ostatnie, kurwa, na pewno. No i przychodzi, rozumiesz, z dziećmi z tych rorat, rozumiesz, a ojciec wisiał. Aha. No. Nie no, są takie sytuacje, ja ci powiem, że to wiesz, to... Jebnie! Kurwa, jak ja zacznę teraz... Jak My zacznę to też granaty teraz... zajebali. No kurwa, nie no, tak to się nie żyjesz? podoba, no to... Ty śpisz już. Co? Żyjesz, dobra. No, no. Nie, bo jutro się okaże, że pójdę na rendę wyłożyć się Mamy przewagę ogniową. Kurwa. Ja na kurde teraz się Tomek nie zabijany. Ja Kurcze blady. Ej, zobaczcie na tabela. Szybko. Co, Ja ostatni na znowu jesteś? pierwszy. Nie wierzę, kurwa. Jesteś pierwszy, Nanek? Ja pierdolę. No święty. Wszech świat schodzi na psy. O, nawet ja bym teraz sam wiesz powiedział coś. A mnie Słuchaj, no pierdolę. każdy piesek musi od czasu do czasu poszczekać. Kurwa jego. A, by tak już. Kto to tam mnie, kurwa, w rogu siedział jakiś chuj? Trzeba go zajebać. Weź z tej Na strony. pierwszy? Tu w rogu był? Już go nie ma chuja. Łapy mam, pany. Kurwa, nie zdążyłem. Jakiś cwaniaczek za mną loto. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. To ja. Nie. No? Nie dyga, ja cię osłaniam, to Nanek, kurwa. O, kurde, ręka mi Podłożę cię, kurwa, pod kulę, jakby co. Za chuj od tyłu zaś. Ej, kurwa, żebym jeszcze umiał trafić, to by było zajebiście. A ty kurwa, cel. No nie. Jeszcze Turek mi jakiś wyjebał. No to robisz Turków. No. Ty robisz Turków. Kebaby w dupiosz, a Turków nie lubi. Okej. Opie. Opie. Kopaj te żaby w tej przykopie. Kurwa, za mną. Jaki chuj. Teraz w ogóle godzina, muszę godziny kurwa powinna być. Robię To ci się no, godziny to jest pomyliły. chamstwa. Nie, bo kurwa, najpierw rano muszę stać. Muszę iść na zacząć, a później po do roboty idę. Co za pała. Leci granat. Ej, co, nie opuścili serwer, czy co? Nie, są, dobiegają kurwa dziki. Cykaj, ty się tam kampisz. Mnie zabił plecy, pójdź, trzaskaj go tam, kurwa. Mom go, kurwa, mom, widzisz. Po co ja się tam kampia, kurwa, po co? Gdy to wiesz, żyć właśnie- kurwa uratować. No właśnie po co kurwa? No nie uratowałeś mi życi, bo mnie postrzelił, no ale... Ale on mnie nadział, Na on górze chuj wstała. nadział. Nadział cię na co? Jeszcze 5. A jednego Cycki, kurwa, mała. No wiem, o tym, że ty masz Moja taki mała fajny jędry numer. Tararara, Fajny cyce, tararara. fajne cyce To obrośnięte. nasz dzień. To mój dzień. Wyszło. To nie mój dzień. Ale jest bohater. Kurwa. Gdzie, za ile i jak często? Lewo, lewo, lewo i ten. I bierze Lewo, 4 lewo, naboje. 150. Kurwa. Od tyłu 4 naboje, jakby to. Kurwa, To ale, też. ale murzyn mnie nie widzi bambo.
Kurde byle kartofele. Kurde byle kartofele. Dobra akcja, no widzisz? To nasza chwila chwały. Ale go chuja wykorzyłem granatem. Bardzo dobrze. Wyleciał, Granatem a tam wrócił w nich gra- trzeba cisnąć, chłopie, jak... A, Fajnie jak tak nogi upierdolone. Leżą, kurwa, nie? zatopił Call of Duty, tylko leżą O i wy wychodzi- kampery szpetne, obejrzyj. Tomek kurde przychodzi, się będzie grał, co ty w Call of Duty napierdalam, kurde. Jeb mnie zabił i uważaj, tam jest kamper. A, kurwa. Jego. Ten co Mać. przeleciał po ciebie, po tobie, to Kurde. później mnie jeszcze Ej! trafił. Już mnie Kamil prześcigł, co za świnia, muszę się skupić na grze. No do nas to mogła, wiesz? To nie było mnie. To, że się nie pomogę. Nie musisz mi tego mówić. Było miłe. A, kurwa. Ja, idź tam, idź, Ginter, idź. Ja, idź, Dobra. idź. Ja, Ja idę za wami, jakby co, to ja O, na kurde. trzeciego. idź, ja. Ale skla. To snajperem. O ty gnoju szpetny. Kontrolujemy bitwę. Już tu strzela do mnie z góry. W restauracji. Straciliśmy przewagę. Kurde, to mnie z pleców. Ej, jak wy tu grocie, jak wy tu łazicie? Kurwa, z tej strony. Ale się czaił, leżał i się czaił. Słucham dźwięku w grze i analizuję, co biegną. Ja, kup mi słuchawki. To mógł słyszeć? Mamy mu się złożyć Kubisław. To jest wilka, to zdechnie, nie? No, dla ciebie? Nie no, żartuję, przestańcie. No za chwilę, Lanek, jutro kurier u ciebie będzie. Kuźwa! Się w końcu muszę zabrać te sławki na gwarancję. Ścina cię. A, ścina, ja ci dam. John Cena cię ścina. No tak, serio. Prawie. To wyjdź z Imperative, co tym serio, to pomagał. Kurwa, zajebał Co? mnie. Wyjdź z Imperative i wróć, to pomaga. Ścina cię. No. Dwóch tam Zajebiście. No nie, kurwa, miał mnie. A, Kuba pogrołek troszkę w ten, ale... Tego Porażka, BF-ika, ale... Porażka, nie Czyli duża. macie jak mało, no. No. No ale porażka. Poszedł. A gdzie ona poszła? Mówię, że go ścina, nie? Nie, ale co ci powiem? Bang, Ty się bang. śmiejesz, ale jest taki problem, bo z Tomkiem tu mam, Tomek to sam ścina i wychodzę z tego i zawraca i działa normalnie. No ale teraz chyba Znowu nic nie cię ścina. pomogło. Ty, chłopcy, jak wam się ten dodatek podobał do tego? Jutro? Do BF-a? Nie wiem. Normalnie. A Jedna co? mapa Kurwa, ja jeszcze, to ostatni normalnie. Ja mam pierdolę, to jest niemożliwe normalnie. Tak mnie No skopali. bo widzisz, bo nie masz tego niku naszego z klanu zryw i bez to tak. A może być. Ja? Same turki, Nie masz- kurwa, na prowadzeniu. Kurwa, raby No. pierdolone. Bez raby, już, ale araby pierdolone. Kamuflaż mam książkę? Aj. Gdzie jest fajna broń, ten bar? Bar? Nie bar. Ej, powinien być taki tryb hardcora, rozumiesz, że kupujesz gra za 200 zł, idziesz się szczylać i cię zaszczelą i już koniec, już więcej w to nie możesz pograć. Ale wiesz o tym, że była taka gierka, czekaj, no była na konta. To jak mi Ale nie, wiesz, ty tu się dołożę, śmiej. to ci przyjdę Ale ręce nie, połamać. ale była taka gierka, że płaciłeś... I też nie pła- możesz mógł grać. A nie, ty się śmiej, ale była taka gierka, płaciłeś $50, bo 50 euro, jak stary zginąłeś, to dziękuję i spierdalaj, już chyba nie grasz. No. Była. Dzwonił telefon i było You've got 7 days. No i Ale, nie, pozamiatane, serio, kurwa. ale koleś tak zrobili, kurwa, nie? Że zginąłeś, dziękuję i 50 euro Aha. muszą się jebać, kurwa. I chuj. W drugiej I postaci chuj. nie mogli zrobić nic, nie? No realistycznie. Ja tej mapy tutaj nie lubię.
No jest szpetno. No to jest taka też. Normalna. Aj kurwa. A jakie słuchawki polecacie? PlayStation. PlayStation, Sony PlayStation Platinum. Ale ja potrzebuję takie słuchawki, żeby 3D. je podłączyć pod jacka. No też są. Sony Platinum. Jakiego Jacka? Jacka. Jack Danielka. Właśnie, jakiego Jacka, ty? 3,5. Jak to Jacka 3,5? Jacka Jacka dwóch 3,5. słabych. Nie, jacka. Tylko są mitrowe. Kurwa. Ale taki wiesz, fire, czy ten zwykły, czy taki... Ja mam jacka, wy możecie mieć jacka. Znów Antoniego. Mnie uczyli, że A się czyta jak A. Już podaruję im J, że czytają jak G. Ale to jest angielski. No ale literki są polskie. Maseczka, rozumiem. Wróg ponosi ciężkie straty. Przemijcie Ale z język angielski. Mi zawsze go dali, że ale to były takie ryby. A były dwie. Jedna dała, druga nie. Kurde, pederasto. Tyż. No ja ale też nie kojarzę. Szpytny. Jo i co? I 0, 2 śmierci. Idź pan w dupę, wsadź se. Siwy, tam Wsadź se zobacz. tą grę w dupę. Kurwa. Kurwa, granat, wszystko w jednym miejscu. Ale ty kuźwa wulgarnie. A ty tego, wiesz Tomek, bo ta gierka out, nie? To Jak się obracał, kurwa. Półtorej. No, to właśnie jedną kopię można kupić, a druga kurwa zdejmiemy za Additional chyba. Jak mi zajebał. Ścina cię. Koktajlem Spierdalaj, mi ty, zajebał. kurwa. Jutro No mnie ścina zobaczysz. cię. John No Cena! naprawdę cię ścina, kuźwa. No Masakra, ścina. kurwa, Kubusia lepiej, nie? Jak to dzisiaj powiedział. Oj dobra, weź się schowaj, bo na małpy polują. Chociaż i ciebie i tak złapią. Masakra, a ty co tam porobisz? Grosz coś? Teraz aktualnie w nic, bo się wkurwiłem, bo w Tekkenie nie mogę znaleźć przeciwnika. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. O, jak gra z nami? Uzupełnienia wroga. Zauważono samolot To gro. wywiadu wroga. Wrogi No zwiadowca. to kuźwa, daj go Kto? na impreza. Ej, poważnie cię kurwa ścina. Teraz nie żartuję. A, no, ty kurwa cały Co za życie chuj. No kurwa mać, no ja pierdolę. Oj, tu sobie wejdź na streama do Nanka. Posłuchaj i wtedy sekunda na zobaczysz. streamie, zobaczysz. Nadlatuje wrogi samolot ze strzelcami. Dobra, jaki ty jesteś trudny. Kurde, zaś mi dali cały magazynek ślepaków. Pierdolę jego mać. Ciekawe jakby tak rozdupił pada, rozumiesz, o ten, to by miał więcej wyświetleń. Kurwa, mam. O monitor? No. Zaskoczył te... Na bank. A ty się no... Na pewno by się nie zobaczył, ale może? To wy byście mi potem powiedzieli. Zatrzymaj ich uzupełnienia. Zauważono wroga z miotaczem płomieni. Kryć się. Kurwisko mu tam. Kurde, to cię w plecy trefi. No pały zasrane, łobezrane gnoje. Je, prosto pod... Ja to mam szczęście. Prosto pod kulę. Uciekaj. Stary, kurwa. Jak nie z boku, to z góry. No, ci jak nie dostałem. wrzyć to w Jak z oko. łeb? No. Kurde bele, nie umia trafić. Anek, weź mnie przez tam misję Lasa przeprowadź chociaż rozżywę go, kurwa, nie? Siul, to mnie samolotem rozkupią. Kurwa. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Kurwa, zabiłem kobietę, ale chujowo. Co się przejmujesz? Kobietą się przejmujesz.
Jebana. Ja pierdolę. Jego mać, kurwy. Czasy. Kurwa. Ciol mnie z pleców oddopił, gnoj. Bo ja chciałem i ja musiałem. Ja nie mogłem, ale chciałem. Dlatego to zrobiłem. Oni mi mówili, ja ich nie słuchałem i tak zrobiłem. Tu jest, z tyłu. I go... Mać. Ja chciałem, ja Mać do musiałem i ja tego nie zrobiłem. Gnój był z tyłu. Kurwa, powiedz mi kurwa, to ty masz taki kurwa akcent piękny. Bo jestem chłopak w dechę. A słyszałeś tego Max Golonko? Max Golonko. Masze ciuszecz, szczęść Boże, witam was, tu Max Golonko. Jak mnie słychać? Warszawa, słucham, jak mnie słychać? Ej panowie, musimy dać gazu kurwa. Przegrywamy, nie? Ha! Tego kurwa Turka jeszcze chyba chcę złapać, bo nie... Kurde, ubiłby go gnoja. Gnoja bym ubił. Jebanego. Ej, jeszcze, nie ma mało już. Oho, oj, granat, wal w niego, ubij go. Porażka. Ja pierdolę. No, słyszeliście, porażka jest niedopuszczalna. Do moje plecy. Ja nie. Tomek, powiedz coś po niemiecku. Wazolizacja. A fuj, Niech szejsen. ale szpetnie. Niech się zbyta. Pytę? Bitnisz. Nanek. Masakra, kurwa. Was myślcie. Nanek jest kurwa lepszy, normalnie, teraz lepszy jesteś. Achtung, Achtung. Ja, was Gdzie ist jest? los, A was gdzie- ist a gdzie das? jest w ogóle Ruda? Ja, was ist Ruda, los, czemu ty nie was jesteś ist das? pierwsza? Tomek, jest to prawda, Wlazł nie? Gówno w las. Was ist das, kapusta i kwas. No. Bazysta tak, co to jest? Nanek, a ty wiesz, że za to cię mogą kapusta- zbanować, a nie za to, że kurwa muzyczką sobie Za napierdalasz. co? No. A Niemcy kary No walą za na to. Za co? Was jest das kapusta i kwas. Czemu? No czemu? No bo to rasistowskie. No, kurwa. No. Jak rasistowskie? Ej. No normalnie. A co w tym jest rasistowskiego? No YouTube Bazysta! Ale co w tym jest rasistowskiego? Ciula! Was ist das, to może... Co to jest, nie? Czy co? Ej. Siema, Dony. Auschwitz, Birkenau. No za to na pewno teraz to No to zbanują. też możesz bana dostać. O, żeś już teraz podupił. Masz pozamiatane, kurwa. Teraz to już jest masakra. no. ciulu niemyty. Było przegięcie. Ja Teraz to żeś dodupił do pieca. A kiedy to takie był, Nie kurwa? wiem. Ten co był po drugiej stronie bramy. I się jeszcze śmieje. Mecz drużynowy. Czas pokazać, z jakiej gliny cię Z gównianej. Arek, ty weź ten kask zmień, bo chuj wyglądasz strasznie. Wyglądasz jak ciulik w czepku. kurwa z lufy. Przyjechali Żydzi do łańcuta, nie? I szedł kumpel i tak Auschwitz, i sobie śpiewał. Birkenau, sia, la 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 la. Wiesz, że mandat kurwa dostał, to No zajebiste. i bardzo dobrze. No. To ja wam powiem prawdziwą historię i to zdatną, nie? Przyjechałem tutaj jak 10 lat temu, jak tutaj przyjechałem, to wiesz, pracowałem pierw kurwa Kurde w różnych miejscach, No. nie? Szedłem do pracy gdzie szło, żeby przeżyć kurwa i w ogóle. Więc w końcu kurwa dotarłem na karuzelę, robiłem 8 miesięcy na karuzeli u Niemców. I wiesz, tam w Niemczech mnie tam jak tam na każdą karuzelę trzeba było wszystkie karuzele sobie zawsze przed wyjazdem na zjazd pomyć, nie? Tiry, auta, zabawy, te wszystkie trzeba było szorować tam. I tak w centrum, zanim żeśmy się rozłożyli, żeśmy czyścili to tymi szlauchami, wiesz, na wodę normalnie.
karczerem i tak. Ja sobie ściągłem koszulkę, ładnie, pięknie. Cycki wiesz, na słońce wierchu. napierdala, centrum, klata. Wszystko ładnie, pięknie, kurwa, wiesz, ten. A tu nagle tak patrzę, Kurde, jakoś tak czterech. kolorowo mi tu robi przed oczami. Dony, Ja co tak tam mówię, u ciebie kurwa, słychać? za dużo typa, kurwa, z każdej strony, Nanek, nie? No. Wiesz co się dzieje? Walą cię na pizdę, leżysz na glebie i pierdoli do ciebie, że wiesz, że nie możesz z tatuażem Hakenkreuzem kurwa latać sobie na golata. A co ty masz Hakenkreuza? No jasne kurwa, opie. Ja pierdolę. Już to w Polsce tak samo nie możesz. Jak w Polsce? Ja to w Polsce robiłem, więc nie wiem czy nie mogę. Ale kurwa. nie wiem, są szczególnie o to Ja uczuleni. pierdolę z Hakenkreuzem. Nawet jak Hitler powiesz, Hitler nawet nie ma takiego, w szkole nawet nie ma nikt tak na imię. Adolf. Nikt nie ma kurwa w szkole nawet tak na imię. Zabronione pół, nie? Ale nie jak ma- go tak w Polsce nazwał, nie znałby na imię, tylko Adam? No to by go przemienili mu imię. Tak samo jakbyś chciał powiedzmy mieć rejestrację SS. Nie ma. Zrobią ci duże ten, zrobią ci powiedzmy jakieś B, obojętnie, zamiennik ci taki wpierdolą, że nie ma prawa, żebyś miał kurwa SS albo coś z powodu II wojny światowej, nie? Ale on się chyba boją. Naprawdę. Czemu Jankes opuścił? Jankes. SS. Za to też masz Za bana. co? No. No, to co mówiłeś. Sysy? Jeszcze, a jeszcze na Super koniec- Sam? Każde hasło nawoływanie do nienawiści i tak dalej. Nawołuje do Werbal, nienawiści. Kacapy, co jeszcze, to wszystko masz bana, nie? Bo bo tam jest automata, nie? Ej, Kamil, że to chujowo, naprawdę cię chujowo słychać, kurwa, zajebiście Wiem o tym. chujowo. Dobra, już kurwa nie musisz, jutro się dogadamy. No ale nie, tylko wyjdź może wejść do imprezy. No. Coraz gorzej ci słychać. Upload mam później wiesz? Tomek musi powiedzieć. Ej, kaca. Siema Dawid, Padosz, koda nie kupujesz, bo pada musisz kupić. No ja też muszę pada kupić, bo mi pada. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Pada ci pan? I to szpetnie. A widziałem, promocja była w tym w Media Expert chyba. 10 chyba? Ale go ubiłem. Aha, No nie, bo ma nie jest 30, nie? ale go ubiłem. Ja go ubiłem. Już tam dwie dychy w tą czy w tamtą to już. A jest. Kurwa. Zwiat w powietrzu. Powietrze w zwiadzie. Zwodzie. Ja, może. No, i co Kurde, chciałem wam syn. powiedzieć, i przez to, że miałem, wiesz, byłem bez koszulki i miałem gapę, na ciele odkrytą, to dostałem pół roku w zawieszeniu i 1000 euro kary. I Za pierwszy raz. Za drugim razem wsadzili mnie, no tam za różne inne też gruby, ale to podliczyli mnie, to 2 lata mi dali. Za drugim razem, nie? Już nie było wtedy cackania, że... Ale za to samo. Proszę? Za to samo? Co? Za to samo? nie, po znajomości mu dali. Znajomość. Po znajomości niemieckiego dali mi 2 lata. No. No i tak się odbiera, wiesz, nie? Kurwa. Moment. To jest moment tutaj, kurwa. Woman, don't cry. Woman, don't cry. Kurde, zaś mnie spalił. Nie, don't woman, no... Kurwa, ja spadam spać. Na razie. pierdolę. Co zaś się śmiejesz? Była taka piosenka. Don't woman. Nie don't woman. A jak nie? Ty się bał fryzjera, bo wyglądasz jak ta Stevie Wonder, kurwa. Kurczę, zaś trzech. Ej, to są pedały albo coś, albo dzieci w przedszkolu. Do cholery jasnej, w parach trzeba biegać? Chodźcie w 3, kurwa, na raz i pół. Kurde. Jeszcze 3 chyba nie mogę zapierdolić. Wróg leży. Wróg sra i pierdzi. Czekaj Nanek na mnie. No co szybko. Idą, dwóch. Ja jeden mnie tu skasował i dobra. A my też.
Jeba. Siwy, czekaj. No nie kamp i no idź na żywioł. Kurde, z tą lówką. Ja mam snajperkę, chuja tam mogę zrobić z tym No pistoletem. to im w żyć wsać. Muszę się przyczaić się. W żyć. Do życi byś wraził. Do życi byś wraził. Kurwa. Kopie nic. To jest nic. Pół litra na 2 to jest nic. To jest To jest nic. nic. Hopie, to jest nic. Ale powiem wam, że po raz pierwszy dzisiaj nie spałem w robocie. Po graniu. I wziąłem sobie taką mocną kawę rano. Mhm. Że kurwa wychodziłem z domu, to mi się ręce trzęsły, ale kurwa... A mi się wydaje, że ci się ręce z czegoś innego trzęsły. A z czego? A to nie Oświeć mogę mnie. ci powiedzieć. Czemu? Nie bądź taki tajemniczy. Co ty kurwo się tak drzesz, Iwana? Chodź już na dół. A ku. Jak mi się podoba ten nóż. Znowu wjebiemy. Ruda jakaś była. Uda tańczy. Tararara. Porażka zaś. Porażka jebana w bota. Kamil tu widzę ciśnie, on tam ostro idzie. 23, opie, on to... O, siwy. Mnie to interesuje, czym on strzyla. Naprawiaj burcie! Kurwa, Ja cię spierdolę, co za mało. ale za charakter znalazł się 1,5 sekundy. No, z opóźnieniem, nie? Teraz kurwa tam już dostał, chuja, to mu Kurwa. chodzi, Spoko, Dony. Ja wiem jak to jest na rano. O drugiej się kładek spać, a o trzeciej wstawały. To po co się kładłeś w ogóle? No, Nanek w no ogóle... bo tak inaczej się łóżko na mnie obrażało. Ojejku, dobra. Chyba się zwijam, panowie. No i Ja zagramy też się zaraz, bo moja przychodzi, kurde, jeszcze jeden mecz i ucieka. Chodź, jeden mecz zagramy i lecimy. No dobra. Ale jak obiecasz Ruda, że będziesz w samych gacie biegała. No, weź spróbuj to zrobić. Taka cisza, co? To nie gadają. Taka cisza, no kurwa? No chuj ci chodzi. Znowu, kurwa, zboczeńcy pierdoleni. Ej, Nanek, a co masz... No nie, myślałem, że masz tam tego... Na koszulce myszka myki, kurwa, a to nie... Myszkę Miki ma. To mikrofon. Mikrofon, bo tak na tym live tak to widać, że to... Aby to ucho było... To myszka ci myki, go a to dźwigna. mikrofon chyba. O, teraz gębę nie będzie widać. No, Może być teraz. no czekaj, bo u mnie jeszcze 4, 8, 12. 9, 10, 12... Kurwa, nie w łeb. Jeszcze nie, czekaj. No, czekaj. Patrz jak długo, patrz jakie opóźnienie, Jeszcze nie. Znowu nie w łeb. Teraz słuchaj. Patrz, ej, co najmniej 20 sekund opóźnienia. No, to Czaisz? widzisz. Teraz. No, teraz jest dźwignął mikrofon, no. Popatrz teraz, dopiero widzę to. Zdjąłem ci chustkę z ryja, może być lepiej? Ty Nanek, No. ale ty masz... O, ty masz patrz, ty zdjęła masz chustkę, widzę? Patrz. Kało na je. Jaka Buty ładna, wary, ja pierdolę. Buty wary, działa. Ty Nanek, ty masz drugi prestiż już, czy jak? Ja na broni. Ale na tym, normalnie na Nie, żołnierzu nie masz? co Bo tam ty. wyświetla, że masz dwa niebieskie takie te. To nie ja. To mi się podobało z tym, z Minkiem chyba. Tu. Już jadą soksem. Jadą psy. Jadą kurwa poszły konie po betonie, teraz już koniec. Kajeruda, kurwa, czekaj. Zająć pozycję! Wrogowie w drodze! Chcemy być z ciebie dumni, pamiętaj Nanek. To mi się podobało, czy tu jest, ale... Przecież ty byłaś ubrana za babę, kurwa, co jest teraz? A co ja kim jestem? Facetem?
A jakim szpetnym? No to kurwa. Kuźwa mać, co wy grocie, powiedzcie mi co. Nawet masz flagę masz turecką na Na kartce. życi mu flaga. Czego, kurwa? Do życi, jebany kuźwa pederasta. Kamil, idź tam. Idź tam zrób, ja lecę za Kamilem. Kamil, czekaj na mnie. Kamil. Czekaj na mnie, granat. Czekaj, bo kurwa. Kurwa. Ile ich sam je? Jaka pa? Co mnie spalić, kurwa, żywcem? Kurwa, granaty mnie Chcesz... zajebali. Siwe, jakby to był ktoś inny, to by coś powiedział. Załóżmy, że ktoś to inny był, to by mu powiedział: co ty gadasz, takie gówno jak ty to się nie pali. Dobre. Kurwa, nawet to było dobre. I takie coś jak do sztucie na łopacie, kurwa. Danek, co się kurwa kampisz? Co? Ty się schowałeś, kurwa. A coś ty po przeciwnej drużynie? Nie, Wymyślał. to życie z tobą, kurwa. Masz przerąbane, ci powiem. Kurwa, Panek czemu mnie ten wyjebał? dyń robić. Dobra, skupić się, kurwa, pany. Ja szukaj, szukaj. Normalnie mnie to drażni. Kurwa, no. Audytion też przegrywa dla mnie. Nie, kurwa, tylko posiłuję 3 razy kogoś palnąć w łeb, kurwa, i co chwilę gdzie indziej, no. Nie umiesz Nie, trafić do w dzisiaj łebka. Nie rozumie, kurwisko. No, jak będziesz takim dobrym kolegą, chodź tu 3 razy cię palnę tylko w łeb. Musisz trafić. Znaczy moja łebka jest dużo, także możesz mieć łatwo. No to chodzi, żebyś się podłożył, no. Brakuje mi do broni 3. 3 jeszcze. Co nie mogę w łeb trafić. Świat w powietrzu, szuka celu. Ja w powietrzu do celu. Proszę. Kurwa mać. No i kurde. No i peszek. Kurde bele. Kurwa, jednego zabiję, zaraz ten drugi bierze w dupę. Ty, ale Zauważono wrogi pakiet wsparcia. tam gdzieś, kurwa, ten Uzupełnienia wroga. punkt, Jest punkt jeszcze jest, skąd dwóch. oni wychodzą, nie? Jak się nie odradzają. Pakiet wsparcia To jest powiedział spawner. Co za pedał, szpetny pedał. Gnój ze strony obesrany. Niech mu się baba z cyganami. Niech mu się baba z cyganami. Kurwa. Sam ci na nek dupę osłonić. Nalot dywanowy w drodze. Nowy zwiadowca jest w powietrzu. Ja pierdzielę, ej, jak, powiedz mi jakim cudem, ja nie wiem, zawsze jest w takiej drużynie, że wszyscy my sami biegamy, a ci, rozumiesz, parami jak geje. No bo zawsze uciekasz od kolegów i dlatego uciekasz sam. No bo wy źle taktycznie grocie. Kurwa, z tyłu. No ale wiesz co, nie chciałbym być z tobą w jednym oddziale na wojnie, naprawdę. Czemu? No dawaj, raszujemy! Nie kam, biegnij! No a co? Nie, będziemy kampić jak... Kurwa, zejdź mnie z pleców. A tam, kurwa, w tej robocie też tam mają przejebane, jak to się na nek kurwi. Hopie. Zacznie, kurwa, ciupać po nich. Kurwa, hopie. Co? Wiesz jak mają przerąbane, hopie. Ja się kiedyś wkurzył, rozumiesz, to maszynką taką, hopie, ciepłą wszędzie, kurwa, szarpą tym, hopie. To mnie we dwóch, rozumiesz, uspokajali. Nie, mnie granatem zajebał. Jak tu Nanek powie, jedz mnie, kurwa. Jemie, motherfucker. No, motherfucker. Jemie, motherfucker, yeah. No ale kurwa, 6 z jednej No strony, o, 4 z siwie, jednej, widzisz jaki to jest ból. a to był tylko jeden. Ładnie to ma. Tomek tam... Kura, schody,
Schody. A kurwa, jego mać. Jebany, dupę kopany. Tu jeszcze jeden leci, chłopcy. Muszę sobie broń zmienić, bo to jest jakaś kurwa... Tam. O, Kurde, no nie zgaszę go. Apokalipsa. Nadlatuje bomba. Kamil, idź tam go strzaskiej. Dobra, dobra, Dzięki. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Wrogi pakiet wsparcia. Pierdolony Arab. O, już 22. Pany, 22. 22. No, co masz Nanek do pracy jutro? Ja? Czy co? Nanek. A ja dzisiaj idę do roboty, a Bo macie na rano, jutro chyba będę miał wolne, a pojutrze też będę musiał wziąć wolne. Jak? No tak. No czemu? No a czemu by nie? Nie no. Opie. Gaz w powietrzu. No głup. Ale jedziesz do Australii albo jesteś tu z nami? Kiedy? Weekend. W weekend będzie ciężko, bo idę jako chrzestny na chrzciny. Aha, no. Także To sobota idziesz, ja, nie? a w niedziela nie wiem co. Będzie trzeźwiał. No. Są wroga. Kryć się. Nanek, a w piątek co robisz? A w piątek idę na próbny chrzest. Mhm. Znaczy chlasz cały weekend, no trzeba powiedzieć od No. razu. No. Plecy. Blisko. Dobra, porażka i kurde. W weekend będę chyba online, offline. Offline. Nie wiem. W realu też, kurde. Też może być też tak. Disconnecta dostaniesz. Disconnect. Kurde, kamerka. Ty coś ty już fankujesz. Dobra, No, ja się zabijam, bo zaraz przyjdzie kurde ten klawisz i mnie kurwa klawisz. zginie. Klawisz. A powiedz Dobra. mi, Ginter, Kamil, ty już masz prestiż? Nie, jeszcze trafiłem 3 levele. I co, potem ci się wszystko kasuje, nawet broń? Tak. A jak sprestiżował jak ta broń? Szczerze nie wiem. Wiem, że chyba jedno możesz... Jeden Nie rzecz mam można prestiż zostawić zrobiony i odblokowanie ten. broni, Na tam tej broni stałe. Na całym możesz na tak tej- sobie chyba zachować. i na tej broni co miałem prestiż zrobiony maksymalnie, to zostały te Mhm. bronie odkryte, nie? Mhm. No to zobaczymy. Co? No, Odpadamy panowie? No, A, spierdalam. Ty Ruda też rano do roboty? też za nauczkę. Do 16. Mhm. Ale Ej, to jutro nie to- programy, bo to wiesz. No. Jutro po końcu od niej wrócimy po północy. Aha. A no tak, bo wy do kina A jutro to trzeba razem, było. ja? Ty, a Ale my ciepli nie jesteśmy, to no. buzi w kinie nie będzie? No. No wiem. Nie, ale będzie popcorn na wspólnie. Popcorn? A wszędzie, między nogami, wszędzie, tak? Karol, dziękuję serdecznie. Kurwa, ty to jesteś jednak ciepły jak kaloryfer w grudniu. Mhm. Obejrzyj co będzie w górach. Ty, a co z tym, co robimy z tym tym predatorem, panowie? Piątek? No, Plany mnie jakieś? cały weekend nie ma, panowie, także Ja może być poniedziałek dopiero. spod, ale... Ale to wyślij jakieś foty, kurwa, tam, kurwa, z górek, nie? Może tam jakiś według, kurwa, ten... No coś zrobimy jakieś tam. O, Fajne działchy. działchy, mnie tam chuj tam działchy, kurwa. Ja, kurwa, Tam ponoć faceta w białce biorę. chodzą się tam laski do sauny wchodzą nago, nie? No, a ty tam jedziesz do tego, do tej termy. No, zostawimy swoje baby tam, no, gdzieś i pójdziemy A sobie kaj wyjdziecie? z kumplem. Nanek, Właśnie jedziemy nagraj do Białki. To, Nanek, Ale jak do nagraj Białki? To. Będziesz miał Audisona w klatce. Tatrzańskiej. Kiedy? W piątek Aha. jadę. I powiedz mi takie, i co tam, Nara. do sauny posagów ważą laski? Ej, siwy, No, siwy. laski wchodzą. Ale to jutro co jadę ręcznik z mają? żoną. Dobra, Nie, To bez. spoko. Żartujesz? I co, możesz się z nimi No, siadnąć, nie. ja? nara, eldo. No możesz z nimi siadnąć, no ale nie możesz z nimi nic więcej robić, tylko co siadnąć ewentualnie. No jak wiesz, to możesz robić, zależy się powiedzieć. No jak pozwoli. Aha. A muszę się nią pytać? No nie wiem, wypadałoby. Kurde, zaś mi to.
Ona tam przyjdzie, ci tylko tak chochlop po jajcach poleje, jak ci chuj stanie. Tym wrzątkiem, nie? Niech się pan uspokoi, my to ino tylko do grzania tutaj. Oj, może. Prawda. No Boże. Dobra, Zdrówko. ja to gasza ta gra. Dobra, ja też, ja uciekam. Dobra. By mi teraz kichol utargało. Jutro nie będziemy. Jutro nie będziemy, To- to jutro o 10 zarek do tego. No. No. To weźcie jakieś Nic, dzięki wam za streama. Trzymajcie się, przyjdźcie jutro też będziemy coś streamować. Także dzięki. Trzymajcie się, na razie, cześć.